pethau'n gallu newid. Mae rhywbeth wedi dod i fyny. Mae'n gyfnod lle mae pethau'n gallu bod yn anwadal iawn dydy. A felly, wnaethon ni Hugh a fi'n sgwrsio a meddwl mae doethach bod ar y Zoom. Felly gawn ni gychwyn efo gair o weddi, gweddiwn. Greawdwr Dduw a wnaeth y byd, a ddygais drefn o anrhefn, a lenwais dy gwacter a thair, ac anadlais dynom dy anadl di, rhyfeddwn at dy allu. Cydnabyddwn ein dibyniaeth arnat, ac offrymwn i ti ein clod a'n haddoliad. Amen. Ennyn rhif 4. Ennyn rhif 4. Mae'r nefoedd faith uwch ben yn datgan mawredd Duw. Mae'r haul a'r lloer a'r ser i gyd yn dweud mae'r rhyfedd yw. Ennyn rhif 4. Gen i ddau ddarlleniad, y cyntaf o'r gyfrol fach yma Gweddïau a Salmau y diweddar o Rhys Nicholas. Ac yna rhai detholiad o adnodau o lyfr y proffwyd Eseia o'r 20 bennod. Ond i ddechrau Oedfa'r cread. Mae adar y nefoedd yn canu clodydd, a'r anifeiliaid oll yn ymlonyddu yn y porfeydd gwelltog. Llifa can yn entydd i'r entrych, a bydd organ y moroedd yn chwyddo'r mawl. Mae'r bryniau yn cyhoeddi rhyddid, a'r dyffrynoedd yn cynnal cymundeb. O'r gerddi daw salmau'r lliwiau, ac y mae ieir bach yr haf yn seiadu yn y tes. Mae dail y coed yn gweddio, a holl flodau'r maes yn plygu pen. Daw anthemau'r berllan i alw'r gwenyn i'r gyfeillach, a bydd twf y ffrwyth yn cyhoeddi maddeuant. Wedi sacrament y gwlith, mae'r awel yn lledaenu'r newyddion da. A chynnu'r caeau gwenith gyhoeddi'r fendith, bydd yr haul yn bedyddio'r byd yn enw'r creawdwr mawr. Pwy a fesurodd y dyfroedd yng Nghledr i law, a gosod terfyn y nefoedd a'i rychwant? Pwy ar oes holl bridd y ddeiar mewn mantol a phwyso'r mynyddoedd mewn tafol, a'r bryniau mewn clorian? O'n i wyddoch, o'n i chlawsoch, o'n i fynegwyd i chwi o'r dechreuad, o'n i dydych wedi am gyffred ers sylfaenu'r ddeiar. Y mae ef yn eistedd ar gromen y ddeiar, a'i trigolion yn ymddangos fel ocustiaid. Y mae'n teunu'r nefoedd fel llen, ac yn ei lledu fel pabell i drigo ynddi. O'n i wyddost, o'n i chlywais. Duw tragweddol yw'r arglwydd a greodd gyrrau'r ddeiar,
ni ddiffygia ac ni flina, ac y mae ei ddeall yn anchwiliadwy. Y mae'n rhoi nerth i'r diffygiol ac yn ychwanegu cryfder i'r dirym. Y mae'r ifanc yn diffygio ac yn blino ar cryfion yn syrthio'n llipa. Ond y mae rhai sy'n disgwyl wrth yr arglwydd yn adenu ei nerth. Y maent yn magu adenydd fel eryr, yn rhedeg heb blino ac yn rhodio heb ddiffygio. A bwyd i fynd i syw fod ar y ddau ddarlleniad yna ac ar y gwrando o'r gair sanctaidd. Mae'r weddi y bore yma yn weddi o blith casgliad gan, a mae'n rhyfedd deud hyn, y diweddar doctor, neu diweddar cyn brif athro Elfed ap Nefydd Roberts. Felly gawn ni lygu pen mewn gweddi. Arglwydd mor arferchog yw dy greadigaeth, a thithau'n fwy gogoneddus na'r holl weithredoedd yn y cread. Molianwn di am yr hyn ydwyt, ac am yr hyn a wneithost. Dywedodd Duw bydded goleini, a bu goleini. Fel y creais doleini i orchfygu'r tywyllwch. Diolchwn i oleini dy wirionedd lewyrchu arnom yn dy air, ac i ni weld disgleirdeb dy gariad yn wyneb Iesu Grist, y gwir oleini sy'n llenwi'r cread. Arglwydd, gwna ni'n blant y goleini. Dywedodd Duw, bydded ffurfafen yng nghanol y dyfroedd, fel y creais y ffurfafen i gylchynu'r byd, gan ennyn ein harswyd a'n rhyfeddod. Diolchwn am ei hangder dy gariad, o'n hamgylch ac uwch ein penna. Yn ein cynnal trwy lawogydd a storm, ac yn ein dysgu i'n ddiried yn dy ofal. Arglwydd, troi ni yn ein ffydd orwelion eang. Dywedodd Duw, ymddangosed tir sych a dyged y ddeiar dyfiant. Fel y creais dy ddeiar yn ffrwythlon, a'i rhoi yn gartref i ddyn ac anifail, ac o'r un llygaid i weld gwaith dy law ar fyd natur o'n gwmpas, i barchu'r ddeiar a'i thrin yn gyfrifol, a gwarchod ei hadnoddau i'r dyfodol. Arglwydd, cadw ni rhag dibwyno dy byd. Dywedodd Duw, bydded goleuadau yn y ffurfafen, yn y nefoedd, i wahanu'r dydd oddi wrth y nos. Fel y creais dy'r haul, y lloer a'r ser, i arwyddo dydd a nos a thymor. Gwna ni yn ymwybodol o dreigl amser, o ffiniau ein deall a'n balchder dynol, ac yn llewyrch dy haul gyfiawnder, deffro yno'n dy head am dragwyddoldeb. Arglwydd, gad i ni gysegryn hamser i ti. Dywedodd Duw, dyged y ddeiar greaduriaid byw yn ôl ei rhywogaeth. Fel y creais bysgod, adar ac anifeiliaid i fod yn bartneriaid a ni ar y ddeiar, ac i rannu a ni y tir, yr awyr a'r môr, disgyn i drysori amrywiaeth y creaduriaid sydd o'n gwmpas, a'i diogelu mewn tirionddeb a thynerwch. Arglwydd, cadw ni rhag byw i ni ein hunain. Dywedodd Duw, gwnawn ddyn ar ein delw yn ôl ein llun ni, yn wryw ac yn fenyw y creoddwy. Fel y creais bobl o'r un anian a thi dy hun, a'i gosod yn stiwardiaid ar dy byd. Ac fel y deithos di'n deiar yn y dyn Iesu, i'n gwneud yn greaduriaid newydd, cadw ni mewn perthynas â thi. A disg ni i gyd fyw fel plant ein tad nefol. Arglwydd, dathlwn ein bywyd yno ti. Fel y sancteiddiais y seithfed dydd yn ddydd o orffwys y caddoliad, derbyn offrwm ein moliant ni. Am i ti ein creu a'n cynnal yn dy gariad, a'n dwy ni fywyd newydd trwy dy fab Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr. Amen. Wel, mae'n wythnos fawr iawn hefyd, o ran yr hyn sy'n digwydd yn Glasgow yn ystod yr wythnos.
Mi fu hi'n benwythnos go fawr, rhyw 3 mis yn ôl, canol mis Mehefin yng Nghernyw. Neu gofiwch ysbloich a fu o yn annol ar prysurdeb mawr na welwyd mwy fath cynt ac yna welir yno byth eto yn sicr. Cynrychiolwyr o 7 o wledydd cyfoethoca'r byd yn cyfarfod o'r Almaen, yr Eidal, Japan, y Deyrnas Unedig, yr Unol Daleithiau, Canada a Ffrainc. Ac mi roedd rhywun wedi gobeithio pethau mawr oherwydd ar frig yr agenda roedd newid hinsawdd a'i effaith ar yn byd ni. Ond yn ôl yr hyn, da ni'n ei glywed o ddydd i ddydd ar y rhaglenni teledu, does na fawr ddim byd wir pendant wedi deillio o'r cyfarfod hwnnw. Mae hi'n hanner nos arno ni. Dydy hi ddim yn 5 munud i hanner nos. Mae hi'n hanner nos bron wedi troi. A heddiw, mae yna gynrychiolwyr o bob rhan o'r byd yn ymgynnull. Maen nhw'n cyrraedd heddiw, yn cyrraedd Glasgow ar gyfer cynhadledd y Cenhedloedd Unedig, COP26 fel ei gelwir. Ac unwaith eto, y prif agenda, y prif yr hyn fydd ar frig yr agenda bydd effaith newid hinsawdd a chynhesu byd eang. Yr adnodau sy'n dod i feddwl rhywun ydy i mi beth bynnag yr adnodau ddaru i ei darllan yn gynharach o lyfr y proffwyd Eseia, ac yn arbennig yr adnodau yma. Pwy a fesurodd y dyfroedd yng nghleder ei law, a gosod terfyn y nefoedd er ychwant? Pwy ar oes holl bryd y ddeiar mewn mantol a phwyso'r mynyddoedd mewn tafol a'r bryniau mewn clorian? A'r ateb, fel da ni'n gwybod, ydy Duw. Duw tragwyddol yw'r arglwydd, a greodd gyrrau'r ddeiar. Mi fydd na drafod a gobeithio a trwy'n gweddia ni na bob un ohono ni trwy gydol yr wythnos y bydd na benderfyniadau a rhini yn rhai cadarn iawn, iawn. Ond mae un peth yn sicr beth bynnag fydd y penderfyniadau. Hynny byddan nhw fawr o werth heb yn cydweithrediad ni. Wel, meddach chi, pwy dwi un fach neu un bach ydw i, pa wahaniaeth fedra i wneud? A'r gwir ydy, mi fedra ni gyd o wneud y pethau bach hefo'n gilydd, wneud gwahaniaeth mawr. Mae pethau bach wedi gwneud gwahaniaeth yn ystod y cyfnod diwetha yma, yn ystod y flwyddyn a hanner diwetha yma. Un alwad ffôn, un gymwynas fach, un wen, sgwrs fer i godi calon. Mae pethau bach yn medru gwneud gwahaniaeth, ac yn arbennig pan da ni gyd yn ei gwneud nhw. Dwi'n cofio rhywun yn deitha i, wel, mewn sgwrs, mewn Wyddgrug wir, mewn cyfarfod, yn un o gyfarfodydd Taro'n Iawn yn Salam yn Gaernarfon, Gymdeithas ydy Taro'n Iawn sy'n cyfarfod bob bore dydd Mawrth, a mae croeso unrhyw un, o unrhyw enwad neu o'r stryd, mae croeso unrhyw un Taro'n Iawn ar bore dydd Mawrth. Gael sgwrs, panad o goffi, ac yna un o'r rhai sy'n bresennol yn arwain y myfyrdod i derfynu'r cyfarfod. Wrth gwrs mae hynny wedi peidio bod yn ystod y blwyddyn a hanner dwytha yma. Ond y wraig oedd yn arwain y myfyrdod ar ddiwedd y cyfarfod arbennig yma yn deud beth fel hyn, y byddach chi'n mynd i'w gardd bob bore, Gwanwyn, Haf, Hydref a Gaeaf, i weld os oes na rhywbeth ynddi, rhywbeth newydd ynddi. A wyddwch chi be meddai, dydw i byth yn cael y siomi. Gar y fach sy'n ganddi, lawns fach yn y ffrynt, border bil o gwmpas, o'i chwmpas ar ei ddath yn y cefn. Mae sylwi'n bwysig tydi. Sylwi a rhyfeddu. Fai fel chitha yn falch iawn o weld gwenol cynta'r Gwanwyn. Sa'n un ar ôl rwan, maen nhw gyd wedi mudo
I le? Wel, i'r Affrig bell. Y beth fach yma, y medru hedfan o Gymru i'r Affrig. A mwy na hynny hyd yn oed, mae hi yn mynd i anelu, mae hi'n mynd i geisio cyrraedd yr union fan, yr union fondo yn yr Affrig, lle bu hi yn nythu ynddo ne, dan o y llynaf. Ac os bydd yr hinsawdd yn garedig hefo hi, fe ddaw hi nôl i'r union fondo yma yng Nghymru y flwyddyn nesaf. Fedra i ddim am gyffred peth felly. Chi, dwi'n un o'r bobl fedar fynd ar goll mewn gwpan de. Dwi'n anobeithio. A mae'r beth bach yma yn medru hedfan yr holl filltiroedd. Cannoedd a mwy o filltiroedd. Dwi'n hoff fod yn y lluniau. Ddechrau mis Mai eleni, mi benderfynais i fynd am dro a mynd ar camera hefo mi, roedd hi'n nos braf o Wanwyn. Dau beth o gen i mewn golwg, o'n i isio tynnu llun fy hoff flodyn, clych ar gog, a mi roedd Elwyn y gŵr wedi deud ei fod o wedi gorfod brecio'n sydyn yr wythnos honno, oherwydd fod na wiwar goch wedi dod ar draws y lôn, a hitha'n amlwg ddim yn ymwybodol o beryglon y lôn bost. Felly ffwrdd o mi dros bont y borth, parcio'r car wrth goed cyrnol, sydd gyferbyn ag eglwys, Wynne Lai gyferbyn ag eglwys Porthaethwy, ac i mewn a fi i'r goedwig. Llwybr bach yn arwain i lawr at eglwys St Cecilio, lle mae cynnan wedi cael ei gladdu. A mi roedd hi'n hynod o braf. Clych ar gog yn garpad dan y coed, a finna yn fy elfen ac yn cofio am gerdd, unwaith eto fy hoff cerdd ar Williams Parry i Glychau'r Gog. Dan goed y gori weired yn nwfn ystlysau'r glog, ar ddôl a chlawdd a llechwedd ond, llechwedd lom y rog. Y tydd y blodau gleision a dydd yn sŵn y gog. Mwynach na hwyrol garol o glochdy Llandygau, yn rhwyddo yn yr awel i'w mudion glychau mai. Yn llenwi'r cof a'i canu, och, na bain di drai. A fel mae rhywun yn mynd yn hyn, mae geiriau fel yna yn bwysig dydyn. Mae nhw'n aros dydyn. Mae nhw'n arwyddocaol. Wel, penderfynu gadael y llwybr a mynd i mewn i'r goedwig. A mae yna sawl llwybr troed yn arwain i mewn i'r goedwig ac i bob cyfeiriad wir. Oedd hi'n eitha distaw, a mi benderfynus i ista ar foncydd a disgwyl. Welis i fawr dim byd, ond o'n i'n ymwybodol yna rhyw brysurdeb mawr uwch ym mhen. Ac yna'n sydyn, dyma yna rhywbeth yn neidio o frigyn un coedan i frigyn coedan arall, a dyma fi'n ei gweld hi yn hollol glir, gwiwar goch. Hirfain hardd wrth rafangu'r boncydd i gyrraedd brig y goedan. Ro'n i wedi gwirioni, ches i'm llun, ond am otch am hynny nag oedd. Ro'n i wedi gweld gwiwer goch, a hefyd wedi cael gwerthfawrogi harddwch y carpad glas. A cherdd Saesnag W.H. Davies, daeth hi'n cof, da chi'n gyfarwydd iawn ar geiriau. What is life if full of care? We have no time to stand and stare. No time to stand beneath the boughs and stare as long as sheep or cows. No time to see when woods we pass where squirrels hide their nuts in grass. Ac yna ymlaen nes cyrraedd y gwpled ola. A poor life this, if full of care. We have no time to stand and stare. O, mae sylwi'n bwysig. Sylwi sy'n yn arwain i ryfeddu. A di'n costio dim byd i ni na chdi. Dim byd. A da ni mor ffodus yma yng Nghymru. Chitha fel finna o fewn cyrraedd môr a mynydd yn hawdd dydan. Da ni o fewn cyrraedd pentra neu dre neu ddinas. Mae'r dewis yna yn cyfar ni. A dwi'n yn siŵr os da ni'n gwerthfawrogi hynny'n ddigon. Dwi'n yn siŵr os ydyn ni bob amser mor ddiolchgar ac y dylan ni fod. Yn bod ni'n cymryd y breintiau yma yn hollol ganiataol. Dwi'n cofio, dwi'n meddwl yn ystod yr ail glo oedd hyn.
un o'r rhaglenni newyddion yn portreadu mam ifanc a chanddi hi 5 o blant, mam un rhiant, yn byw yn un o'r fflatia uchel yma yng nghanol dinas. Fflat fach, un stafall fyw, cegin fach, stafall wely fach, ystorfa wedi ei newid i fod yn stafall wely. A dyna'r cwbl wir. Roedd ganddi hi i fagu 5 o blant mewn dinas brysur. Da ni ddim yn ddigon diolchgar. Sylwi ar rhyfeddu mor bwysig. Ond mi ddyle hynny wedyn, yn awtomatig wir, yn harwain ni i werthfawrogi ac i ddiolch. Achos os ydym ni'n werthfawrogol ac os ydym ni'n ddiolchgar, da ni wedyn yn mynd i barchu, parchu'r byd, parchu'r greadigaeth, parchu'n gilydd o bob lliw a llun. Mae'r ffaith bod mudiad fel Black Lives Matter yn bod o gwbl yn torri calon rhywun ac yn ddiarniadaeth lem ar ein cymdeithas ni. Arwydd yn bod ni'n parchu'n gilydd ydy'n bod ni wedi gadw pellter ac yn parhau i wneud. Bod ni'n gwisgo masgiau, nid yn unig i ddiogelu'n hunan, ond i ddiogelu yn gilydd pobl eraill. Yn ro bach i yn ystod cyfnod y clo oedd o gwmpas y stad wir. Mynd ar hyd i'w lwybr bach sydd yn cyd gerdded a ceia yr ysgol uwchradd ysgol Rhywan. Allan ar Londethal, hi by'r ysgol ac yn ôl i'r stad ac i'r tu ni. Rhyw gwsa milltir. A be oedd yn rhyfeddu fi, o fynd bob dydd, be oedd yn fy rhyfeddu o, fel cymaint o sbwriel fod yn cael ei lichio. Un diwrnod mi ddaru ni gyfri 12 o fasgia ar y llwybr bach yna. Peth bach ydy llichio rhywbeth ar y llawr. Peth bach ydy mynd â fo adra hefo ni. Ond o'i lichio fo, mae rhaid i ni dderbyn y canlyniadau, boed ni'n ei lichio fo ar y llawr, boed ni'n ei lichio fo i'r môr, boed ni'n ei lichio fo ni'n ei adael ar y traeth, mae rhaid i ni dderbyn y canlyniadau. Os ydym ni'n parchu, da ni'n mynd i wneud y pethau ddyla ni i ddiogelu'r greadigaeth. Nid dim ond y byd y greadigaeth. Fel o'n i'n deud, mae'n hanner nos arno ni. Am un waith, a dwi'n siŵr na dim ond am un waith fydd hyn, o'n i bron a chytuno efo Boris Johnson yr wythnos dwytha, pan oedd o'n, pan ddudodd, pan awgrymodd o nad oedd na fawr o werth mewn ailgylchu plastig. Wel, mae ailgylchu plastig yn bwysig, ond da ni wedi mynd i draw i hynny erbyn hyn. Mae angen i ni wneud llawer mwy na dim ond ailgylchu plastig. A mae rhaid i ni gyd i wneud o. Yn ein cartrefi, lle mae'n ceir ni yn y cwestiwn, ym mhob man mae rhaid i ni ddefnyddio'n yn synhwyram a mae rhaid i ni feddwl cyn gweithredu. Be da ni yn ei wneud. Ar Radio 4 yn ddiweddar, mi roedd yna raglen yn trafod eiddor frenhinas. Mi roedd canfod mae hi sy'n bia a ceriod i'r Cymru yn agoriad llygad i mi a dweud y gwir. Mae'r stori yma'n mynd i swnio'n hollol o fresymol i chi, ond mi allai sicrhau chi i bod hi'n wir. Dwi'n mynd yn ôl rai blynyddoedd, ac o'n i ar y traeth yn Aberystwyth yn hel cregyn bach, achos o'n i isio cregyn ar gyfer i waith celf o'n i'n neud. Ac o'n i wrthi'n casglu rhain, a dyma na ryw wr yn dod ata i ag olwg digon sarug arno fo. A dyma ddudodd wrthai. Don't you realise, medda fo, that you're stealing the Queen's property? Meddwch chi be, o'n i'n meddwl mae tynnu'n hoes i oedd o. Ond oedd o ddim. Oedd o'n hollol o ddifri. A hynna wedyn fe ryw hogan bach yn agor fy nwylo ac yn gollwng y cregyn bach yn ôl ar y traeth. Meddwch chi, bia fi, na frenhinas, na neb arall ddim byd. Dwi'n ymddwyn yn aml, fel tasa fi bia'r byd yn ei gyfanrwydd. Bia fi ddim byd. Mae bob peth sy'n neiddo i mi ar fenthyg. Dros dro. Hyd yn oed. Neu
ac yn arbennig fy mywyd i. Da ni'n cofio hynny, nacdan? Does na fawr o ddim byd sy'n rhoi mwy o blesar i mi na mynd i siop a chael prynu llyfr. Dal i licio llyfr yn y llaw. Ond does na ddim byd chwaith sy'n fy ngwylltio i'n fwy na rhoi menthyg llyfr i rywun. A mae'r llyfrau fi fel arfer, maen nhw'n cael eu cadw mewn cyflwr eitha da, a'i gael o'n ôl mewn cyflwr gwaith o lawar na'r un oedd o pan droeddas i identig o i'r person hwnnw. Dwi'n gwybod bod pethau medru digwydd a mwyniau medru digwydd, ond heb unrhyw eglurhad. Mae'r un peth yn wir dydy, am byd Duw. Mae Duw ar hyd y canrifoedd wedi ymddiried ei fyd i'n gofal ni. Y byd rhyfeddol ma, da ni'n cael y fraint o fyw ynddo. Y byd yn ei holl oed i dowgryd. Y cyfan oedden ni'n diolch amdano o'r wythnos dwytha yn ystod ein gwyliau neu'n gwyl o ddiolchgarwch. Ond dros dro, ar fenthyg mae'r cyfan i gyd. A mae Duw yn sicr yn disgwyl i ni ei werthfawrogi fo a'i barchu fo. A'i adael o mewn cyflwr, nid yr un fath hyd yn oed o mewn cyflwr gwell ar gyfer y genhedlaeth sy'n dilyn. Ond o wylio'r newyddion o ddydd i ddydd, da ni'n gweld yn glir ym mha gyflwr mae'r byd. Ac i raddau helaeth arno ni mae'r bai. Mae wedi'n creu ni i sylwi a rhyfeddu. Mae wedi'n creu ni i werthfawrogi ac i barchu ac i ddiolch. Ond y bennaf oll, mae wedi'n creu ni i garu'n gilydd. Ac os da ni eisiau diolch i Dduw, dyna'r diolch penna, fedra ni roi iddo fo. Ac os ydyn ni yn caru, mae bob peth arall dwi wedi sôn amdano fo bore yma, yn mynd i ddod dan yr ymbarel yna, mae'n mynd i ddigwydd. Achos os da ni'n caru'n gilydd ac yn dymuno'r gorau i'n gilydd ac yn helpu'n gilydd, mae fel jigsaw dydy, mae bob peth yn mynd i ddod at ei gilydd yn daclus. Gŵr o'r enw Edi Siacw yn cael ei gyfweld ar y radio'n weddol ddiweddar. O'n i'n clywed drws dwytha fod o wedi marw. Ond oedd yn cael ei gyfweld dechrau'r flwyddyn, a'r cyfweliad yn un hynod o ddiddorol. Iddew oedd o wedi dathlu ei ganfed pen blwydd eleni. Ac i gyd fynd â hynny wedi cyhoeddi llyfr yn dwy'n teitl The Happiest Man on Earth. Gŵr fel miliynau tebyg iddo yn ystod yr ail ryfel byd, welodd erchyllterau yn Buchenwald ac yn Auschwitz. Ei dad, ei fam, llawer o'i deulu a'i ffrindiau wedi mynd i'r siambra nwy. Ynta trwy lwc yn fwy na dim byd arall, medda fo, yn cael ei arbad. Wedi gorfod byw mewn ogof am misoedd yn byta malwod, unrhyw beth, medda fo, oedd yn fwytadwy. Rown ni mor falch, medda fo, o fod yn almaenwr. Ac yn methu'n lan a deall, sut allai fy mhobol i fy hun fod wedi gwneud be ddaru nhw i ni. A'r sawl oedd yn ei gyfweld o'n gofyn oedd o'n casau yr Natsiaid. Dyma oedd ei ateb o. I don't hate them, medda fo. I want to tell the young people, don't use that word. It's dangerous. Hating somebody is a disease. First, it destroys your enemy. But in the process, it destroys you as well. Gwir. Yr enghraifft perfeithiaf o gariad ydy Iesu Grist. Maddau ddar Iesu Grist ar groes Calfaria. Duw cariad yw. Yr adnod gyntaf ddaru ni ei dysgu. Duw cariad yw. Ac am ei cariad ydy nodwedd amlycad yw'r creawdwr. Ond nid ydy hi'n dilyn wedyn, mae dim ond trwy gariad a trwy garu y gall ei byd o weithio. Nid oes neb wedi gweld Duw erioed. Eiriau Ioan di rhain. Os ydym yn caru'n gilydd, y mae Duw yn aros yn, ac y mae ei gariad wedi berffeithio ynom ni. Cariad yw Duw. Ac y mae'r sawl sy'n aros mewn cariad yn aros yn Duw, a Duw yn ddo yntau. Yr ydym ni'n caru, a mi ddo ef yn gyntaf ein caru ni. Trwy'r ymgnawdoliad fe ddangosodd Duw yn glir i ni ei blant. Nid yn unig ei natur, ond ei wyllu sef ar yn cyfar ni hefyd.
Da ni am gyd-adrodd gwedi'r arglwydd ar derfyn yn y ddurdod, a mi fydda ni yn cyd-adrodd y geiriau yma. Deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Da ni medru deud y geiriau yna'n hollol ddired. Yn gwaith ni ydy chyrwyddo'r ffordd i greu nefoedd ar y ddaear, a gwneud hynny orau ac y medrwn ni trwy wneud y pethau bach all wneud cymaint o wahaniaeth. Ein tad o rhwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol. Yn oes oesoedd. Amen. Ymddihiro am hynny, mi ddath o rwbath i mwdd o fi. Medri ddechrau sachu. Mae rwg iawn gen i mynu. Mae rwg iawn gen i hefyd bod fi wedi cael dalu neu mynd allan. Dyna fo, mae fi oedd hynny. Felly fe drawn ni rwan i'r ennyn ola. A'r ennyn ola ydy 820. 829. Ti arglwydd nef a daear, dyw hân calonnau gwiw. Disgyn gyfrinach marw, disgyn gyfrinach fyw. Rho glust i glywed, glust i glywed neges dy fywyd i dy hun. Rho lygad wel i gyfla i wasanaethu dyn. 829. A'r gras efo'n gilydd. Can i ddymuno'r glas sy'n gilydd? Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll, yr awr hon, hyd byth. Amen. Diolch yn fawr chi. Diolch yn fawr iawn i ti, Gwenda. Croeso, tad, croeso. Hyfryd bod efo chi.